Tuli live kuri State Worldwide, ibyo byiza dushoboye kuganira gato. Si bagomba gusa kuganira. Uri umusitari. Oya, reka Bakunzi ba Saint TV Worldwide, this is Stan Promoter kumwe yamabigira. Uno munsi turi mu ibarabara, turi muri challenge nshasha, collaboration zigiye gusohoka, big collaboration. Turavuga ku za Lolilo featuring Alikiba, tukavuga ku za Sat-B featuring Otile Brown. Tubibona kenshi ku mitandao. Turabe naho mu bantu nabo ingene biteguriye izo ndirimbo. Ni indirimbo zigiye gusohoka vuba, tubona ko ari audio na videos bose, kandi kuri bose akaba ari collaboration twavuga ati zikomeye cyane ngaha mu gihugu cyacu cy'u Burundi. Reka turabe abantu, turi mu ibarabara nk'uko mubibona. Reka turabe abantu ngaha, tugenda turabaza bamwe bamwe kurya tubibona bishushe ku mutandao, twumve no mu bantu ko ariko bimeze. Mutugume hafi, uwo tubona akaduha akanya turayaga nawe, utakaduhaye nawe nta kundi. Mudusengere ntibagwe batudoda. Abana, abantu bo ngaha ni hatari. Twegere ngaha tubabaza abagabo. Meze neza. Nagomba kuganira na mwebwe gatoyi. Twari live kuri Stan TV Worldwide. Sinzi ko byoba ari byiza. Nta kibazo. Mwoba mwita gute kwa zina kwanza mwita? Izina ryanjye banyitwa Majambere Jean de Dieu. Majambere Jean de Nawe ongeza akasauti gatoyi inde. Ndayisenga Masite. Ndayisenga Masiti. Na wewe? Idendereza Anselme. Nidendereza Anselme. Murakurikirana cyane ibintu by'umuziki ngaha mu Burundi? Umuririmbyi mufana cyane ni? Aha wambere twemera ni Fizo. Fizo. Fariyazi. Nawe Sat-B. Nawe ni Sat-B. Ego, Sat-B, Sat-B vuba agiye kutuzanira indirimbo yakoranye n'umuririmbyi akomeye cyane wo mu gihugu cya Kenya, turavuga Otile Brown. Ni na Lolilo tena, ndibaza Lolilo na nyene muramuzi. Akaba afise igikorwa nawe nyene yashoboye gukorana n'umuririmbyi ava mu gihugu cya Tanzania, nawe nyene akomeye cyane, Alikiba, ndibaza nawe nyene muramuzi. So ni mwiteguriye gute izo ndirimbo? Niyahe ndirimbo muhaye muvuga ati indirimbo hagati y'abo baririmbyi babiri igasohoka umwanya n'umwanya irashobora guturira igisagara cya Bujumbura, hagati y'izo collaboration zibiri, Lolilo na Sat-B? Rero na Sat-B. Je nka jewe, kubera urumva mfana nka basi Sat-B. Muga tutaravye icy'ubufana, tukavuga ati reka turabe, turavye côté y'ibihangange, côté y'ibihangange n'ingene ushobora kumenya ati abaririmbyi Lolilo aririmba uku, Alikiba aririmba uku, Sat-B aririmba uku, Otile Brown aririmba uku, ushobora kuvuga ati iki kintu hagati y'ibi bintu bibiri, iki kintu kizoba kimeze gifise inguvu zingana uku. Niyahe indirimbo ubona hagati y'abo bantu babiri izo bifise inguvu kurusha iyindi? Hagati y'izo ndirimbo zibiri, je numva izo bifise inguvu ko ari iya Lolilo. Lolilo nizo bifise inguvu zirezire. Kubera iki Lolilo? Ko Lolilo, urabona Lolilo n'uwa kera, ngo asohora indirimbo gake, ateba, mugabo azana indirimbo ivumye. Azana indirimbo ivumye. Namwe niko mubibona. Tubashimire cyane ku kanya muduhaye. Tumubandanye gukurikirana umuziki w'u Burundi. Vuba izo ndirimbo zirashobora kuza. Tuvuga ati thanks so much. Katurabe n'abandi dushobore kubaganiriza gatoyi kugira twumve bamwe bamwe, kila muntu iciyumviro ciwe afise. Lolilo, urumva ko ufise abafana benshi n'abasaba kwita gute kugira abo turi abariko baraturaba dushobore kumenya uwo turiko turavugana? Egis, Egis, tugusabe wongereza agasauti gatoyi kugira dushobore kumvikana hariya. Kugira dushobore kumvikana hariya. Egis, ni indirimbo zibiri. Kwanza ngaha mu Burundi nuwahe muririmbyi ukunda cyane kurusha abandi? Ayi, jewe nkunda ngaha mu Burundi, nkunda B-Face. B-Face wenyine niwe wikundira. Ya, hari indirimbo zigomba gusohoka hagati ya Lolilo na Alikiba, na Lolilo ari kumwe na Alikiba na Sat-B ari kumwe na Otile Brown. Iyo nkuru wowe umaze kuyumva? Urabona, numva kubera. Nayo urumva ubu urayumvise. Niyaho indirimbo wumva izo zifise ingufu zirenze izi, zirenze cyane hagati y'izo featuring zibiri, twavuga ati ziri international? Izo ndirimbo zibiri, izo zigira zisohoke cyane? Ehe, izo zigira zisohoke, Lolilo ari kumwe na Alikiba na Sat-B ari kumwe na Otile Brown. Turavuga Alikiba kuva mu gihugu cya Tanzania, ndibaza uramuzi, na Otile Brown kuva mu gihugu cya Kenya. Kubera Sat-B niyo nakunda cyane rwose. Kubera iki Sat-B? Sat-B. Ya, Sat-B, hagati ya Sat-B na Lolilo, Sat-B ndamwiyumvamo cyane kurusha Lolilo. Uramwiyumvamo cyane. Nivyaho ibintu bibiri umukundira Sat-B? Sat-B ndamukundira umuziki wiwe, kuko umuziki wiwe n'uturirimbo avugamo je turangera cyane. Akaririmbo gashasha kiwe uramaze kukumva? Wenda bashasha? Forgive. Nakumvise nubwo hari hirya y'ejo, ubwo nagategera amajambo yako neza ko nako ndagenda. Niyihe ndirimbo yatumye umukunda cyane? Niyihe ndirimbo yatumye wiyumvamo kumukunda kurusha? Sat-B kuka uturirimbo twa mbere yatanguye kuririmba ariko kwanjye karimbo ka mbere kandi yatanguye kuririmba Sat-B karangeye cyane, rero ndacagakunda cyane. Katwibutse, urakibuka? Mama ngeze mu bigero nsanga isi iragoye. Uturirimbo kwanjoye kandi kuva nkura karangeye cyane. Tugushimire cyane ku kanya ushoboye kuduha kugira dushobore kuganira. Urindirane igishika, izo ndirimbo ziraje vuba, ndibaza uzozumva. Wavuze Sat-B, mugabo nawe urashoboye kuza afise ingufu zidasanzwe. Tubandanye kubashyigikira kugira nabo nyene turabe ko twotera imbere nk'abandi. Merci sana. Yes, turi live, turabandanya kubaronderera abantu bagiye batandukanye, aba na bariya, kugira mushobore umusanzu. Urakunda umuziki w'Uburundi, kuko niwe twagomba kuganira ko cyane, urawukunda cyane. Tugusaba umere nk'uhagarika gatoyi. Ku mazina bakwita gute kugira dushobore kuganira? Ayo ntwari yanjye. Haba intwaro wanjye, reka ahubwo naje nicare muri aka kabajaji kawe kugira dushobore kumera nk'uwuhindukira gatoyi, turaba kamera kugira bashobore kutubona, bamenye n'uwo turiko turaganira nabo. Mu Burundi n'uwahe muririmbyi ukunda cyane? Big Fizzo. Niyahe indirimbo yatumye umukunda? Ubusa. Ubusa niyo ndirimbo yatumye ukunda Big Fizzo. Big Fizzo turi nyuma yiwe gatoyi, mugabo hariho indirimbo twavuga ati nka shasha, indirimbo ziri international zigiye gusohoka vuba. Turavuga ku ndirimbo ya Lolilo azoba ari kumwe na Alikiba, indirimbo yise Magic Mirror, n'indirimbo ya Sat-B ari kumwe n'umuririmbyi kuva mu gihugu cya Kenya ariwe Otile Brown. Ndibaza bamwe mu Burundi barashobora kuba bamuzi uwo muririmbyi n'ataramamara ku rugero rwa cyane ngaha mu gihugu cyacu cy'u Burundi. Mugabo Alikiba wowe ndibaza uramuzi. Niyahe ndirimbo hagati y'abo baririmbyi babiri, Sat-B na Alikiba na Lolilo, wumva izoza ifise ingufu zidasanzwe ngaha mu gihugu cyacu cy'u Burundi? Ya Lolilo niyo ndirimbo wumva izoba ifise isa satima zirenze? Ndamukunda. Uramukunda? Umufana wiwe. Uri umufana wiwe, nicyo gituma uvuga ati ntashobora kugutesha hasi Lolilo. Kubera iki Sat-B adashobora kandi tubona umenga nawe nyine bariko barabikora neza rimwe? Ufana umuntu bivanye n'ingene umukunda. Bivanye n'ingene umukunda. Lolilo, ikintu cyatumye umukunda ni icyaha? N'umusani wa kera. Umukundira ubu legend kubera ari uwa kera setu, ubu ntacyo ushobora kumuvugako. Ntituguteshe umwanya, turabona uri ku kazi. Reka tugushimire cyane ku kanya ushoboye kuduha tugashobora kuganira. Big up sana. Yes, murumva Lolilo arabandanya gufata amateka, arabandanya gukorerwa byinshi. Niwo tuvuga ati niwo abantu bose bavuga ati Lolilo, Lolilo, Lolilo. Mugabo Sat-B, urumva muramaze kumva amajambo ashobora kuba yandika ku mbuga ziwe, amajambo yino na hariya, fire, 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 fire nini. Mugabo benshi urumva ko bivugira Lolilo, Lolilo, Lolilo. Reka tubandanye twumvirize ko hari abandi bashobora kuvuga icyo bavuze. Petit Biga iyo bibereye kunyonga akaduka turara bakanyonga gute? Bagira uko. Urafise indoto zo kuzoba umudereva? Urafise indoto zo kuzoba umudereva? Bakwitwa gute? Inde? Chris. Chris. Chris, urakunda umuziki? Eh, Eh, niyahe ndirimbo uzi y'Umurundi? Y'Umurundi. Simbira bicishirize ko gatoyi, ivuga twumve, ririmba twumve gatoyi. Ririmba. Simba. Simbira ko. Niyo ndirimbo wikundira. Ninde yayiririmbye? Uramuzi wayiririmbye? Oya. Ntawe uzi? Uyikunda uko nyene? Eh. Satubu uramuzi? Satu. Uhora umwumva basi? Eh. Uhora umwumva? Rorero nawe? Na Rorero ndamwumva. Niwe wawukunda cyane muri abo baririmbyi babiri, Satubu na Rorero, niwe wawufana cyane? Rorero. Rorero. Kubera iki Satubu? Ni Satu ndamufana bukebu. Umufana bukebuke. Rorero ni cyahe ikintu gituma umukunda? Oye, aririmba indirimbo nziza kandi ziryoshe. Eh. Icyo cyonyine. None uwo buzi Rorero indirimbo agomba gusohora azoba ari kumwe nande? Uramaze? Oya, ntayo nzi. Ntawe uzi. Rorero nuwahe muririmbyi wifuza ko yoririmbana nawe? Satubi. Wifuza rero ko yoririmbana na Satubu? Eh. I Tanzania, tugiye Tanzania, nuwahe muririmbyi ushaka ko yoririmbana na Rorero? Diamond. Diamond. Alikiba nawe? Oya. Alikiba. Petit, tugushimire cyane. Wavuze witwa gute mbere? Chris. Chris. None uzoba umusana? Oya. Uzoba umuki? Wifuza ko uzoba nde muri kazoza kawe? Umu engineer. Umu engineer? Sawa sawa. Big up sana. Yes, Loliro urumva bagabo. Aka gace yarakifashingira, ahubwo yarabahaye ibiturire. Tuzobahindurira tubarabira kandi gace dushobora kubatwaramo. Ngira kila muntu ngaha Loliro sinzi ikintu yahataye. Ngaha tubibutsa nawe tuvuga dushobore n'uyu mukunde n'abandi, none ko bose twumva ngo Loliro, Loliro, Loliro canke Oya, turi live kuri Stein TV Worldwide. Turi live, ni si Facebook uzobusanga. Jewe no muhira barambutse, shaka banyereke yuko bambona. Kuri Facebook ntibashobora kukubona, mugabo bagiye kuri YouTube bazoshobora kukubona. Vyoba vyiza canke tuzobikata ivy'iwawe? Wanje je bibandanye. Bibandanye ko nyene rero dushobora kuganira gatoya. Nk'ubu ndashongera. Urashobora? Nturafungura? Nk'ubu ndashonje kwera. Mugo urakunda umuziki? Hariho abavuga ati nawe Aya n'umuziki wokunda uhatse. None indirimbo za Bifeso nukunda kuzumviriza? Eh, jya nawe turamwe, jya tuva hamwe. Muva hamwe mukayanga? Jya n'uwiwacu. Irya ndirimbo avuga ati ngo naho buri kimuga ngo iratambika. Tambuko nyene biri. Urayizi? Eh. None wewe kubera iki wosonza ukaca wihebura kandi n'ibimuga bishobora Ni gutanga? nk'ubona nza kubikura hewe nk'ubona. Oya, Abo we byiza bagume n'agahumbi nshire mu mufuko. Haracari kare, kwanza turaganira. Nuwahe muririmbyi cyane ukunda dukuyemwo Bifeso uvuga ko mubana? Nuwahe wundi muririmbyi wumva ko ukunda cyane ngaha mu Burundi? Umurinzi twamenya ni Bifesi nyene. Dukuyemwo Bifeso mu bandi baririmbyi, kuko washobora ategerezwa kuziwa bwa mbere kuko niwo muririmbyi wawe Satubi. Niyahe ndirimbo wibaza ko ariko arategura kudusohorera muri ino minsi? Canke umwumva ku iradiyo uko nyene? Ubisohora ntambwira ngo ngenda yisohora, mba nabimenya gute? Ni nawe nukurikirana ibintu vy'amarezo sose? Ndabikurikirana ajye we na ajye ubikurikirana ubu hazera. Urakoresha Yo ndashonje, kuko urakoresha sindaye. Facebook, urakoresha Instagram? Eh, je agasimu mfise nakago kanapfuye, nyimba mfise n'igihumbi mpinda. Kanapfuye. Ni nkutelefona ngo ndagutora. Eh. Oya nkewa. Kameze gute? Kandi ngazi tuje ku bafundi hajya bakanga. Twagomba kuganira gatoyi ku bintu bijanye n'umuziki ngaha na cane cane ho ngaha mu Burundi. Hari indirimbo zibiri zigomba gusohoka muri ino minsi vuba. Bazita ngo iki? Indirimbo zibiri, iya Satubi bayita Hug Me. Harimo. Hug Me. Eh. Iya Rorero nayo bakayita Magic Miro. Rorero aho azoba ari kumwe na Alikiba. Alikiba ntumuzi? Ndabona uko nyene na. Uramwumva mugabo? Eh. Kuva mu gihugu ca Tanzania. Nenkanure neza we nakubona ikibazo ufise cyo gukanura. Oya, rekana nabo. Tubandanye, turi live rega, hariho abacabona umenga turiko turashwana. Hariho abacabona umenga turiko Ngo baborewe turashwana. rega. Rorero azoba ari kumwe na Alikiba kuva mu gihugu ca Tanzania. Uramuzi Alikiba? Eh. Satubi nawe akazoba ari kumwe n'umuririmbyi Otile Brown Eh. kuva mu gihugu ca Kenya. Eh. Ndibaza waravyumvise yuko yigeze no kuza ngaha mu Burundi. Eh. Niyahe ndirimbo hagati y'izo ndirimbo zibiri wibaza ko izoba ifise inguvu zirenze cane ngaha mu gihugu cy'u Burundi? Satubi? Kubera iki Satubi? Iyo haze Rorero bose urumva nta muntu yoba. Nta muntu yobanga. Iyo wumva kuri wowe izoba iri inspire cyane, Hug Me na Magic Mironia? Habe Rorero habe Satubi nimba usohora ahubwo n'ingoga tumbo. Tugomba kumva umwe muri iyo wumva ushashaye kumva. Umujama. Eh? Ni Hug Me, ni Magic Miro. Sonza wewe nguma mvuga. Ni Hug Me, ni Magic Miro imwe. Choisissez la bonne réponse. Hug Me, Magic Miro. Loliro, Sat. Loliro nizo zitese. Ebaga turumva aka gace dukwiye kugahama. Bose ni Loliro, Loliro, Loliro. Ahantu ngira dukwiye kugahama kwanza, tuzobutemberera n'ubundi bukatiye bugiye butandukanye kugira dushobore kubatohoreza uko abafana bashobora kuba biteguriye izo ndirimbo zanyu. Loliro, Sat-B, mubandanye mukurikirana commentaire, byinshi biravugwa. Abantu nabo tudashoboye kugira kuronka akanya ko gushobora kuganira nabo, nibaza ibiganiro byacu muzokurikirana kuri Saint TV Worldwide tous les jours. Musige namwe commentaire zanyu ukuntu mwoba mwiteguriye izo ndirimbo. Sat-B, Brown, Loliro, Alikiba, hari indirimbo ya Wewe mbere. Mwabo yumvira ko twoca dukunda neno. Oya, mwe nimwe mukunda je, none no bashagurira gute? Uravuga ati Nimwe mukunda kuko? Tuharawe noyi. Uharawe nu Turi. Abaharawe bose bari ku mwanya n'indirimbo ya Bati buryo dushaka nonye. Loliro nta ndirimbo yiwe uheruka kumva ari kumwe na Bface. Jana umunyamu. Hatari mama uranyuzuza. Sat-B nawe nyene nta ndirimbo yiwe nshasha uheruka kumva. Tatu. Shana imenya gute wala Sana uko cyane biyafite. kivido. Forgive me, wanga mukorogo. Abasani b'Abarundi kwiyambiza. N'akahe kajambo uhanura abo bantu biyambaza? Abo no kubaturira nyene burya ni hatari. Babwira akajambo kamwe, babwira akajambo kamwe. Bamwe bavuga ngo n'agafaranga, ngo bironkeye amafaranga. Abo ni bigumeza ko umubiri Imana yabahaye jambo, burya kwiyambiza n'amakosa uca babibiherere. Bakwita gute wewe mbere akazina kawe? Jewe banyita Musomuke. Musomoke. Oni mujuko. Ukora akazi nyabaki? Jewe ni umumotari. Muduko? Mujuko. Genda kujuko. Buryuko, ukora akazi nyabaki? Jewe ndi umugiranyi. Uri umugiranyi. Ndakujuka. Yes, mwe mubandanya kudukurikirana kuri Stein TV Worldwide, turabakunda cyane. Commentaire, share, like, subscribe nibyo bintu gusa bikenewe. Turabakunda cyane, mubandanye kudukurikirana, ni ibiganiro byinshi muzokwama mwabonye ibi n'ibindi bigiye bitandukanye cyane. Ciao.